Non akai ahut monit aphai kebatpik ajok me heno kanghu kanghi asai anta keklem atum aphai batpik tanglo. Lasonsi Diphu rongsopi adunghet kedo ward number 3 Matipung rongsopi arong amekar Robinson Kro lapen Serlin Rongpipi atum kabuche ahemtun along kanghu keludam ajok Robinson Kro achor sangpi Serlin Rongpipi kachipindeng ape ari mate pini pikok inghu ponlap pusi birta nangpachinidun. Lapen halapu Robinson Kro pen pherangke athengno nangkepachinidun ateng ke Jakong po niphai 14 pen hidi sai kachotiki damji pura rong damjuilo. Lapen Robinson akorte atum aphan sitame ahut adak hem palang damtoilo. Bonta puthot Jakong po niphai 20 aphi malom ke alanglitum ta kelang dam apor kavedet ajok kanghu atum avarsai keme cho-ensi hem arlo lutsi hem arlo tangka kavedet ajok puthot arlosomar pindeng mate pini pikok seleng lapen gas cylinder ipum pondetlo pusi ning keduk pen pherangke athengno nangpachinidun. Lapen bangso kanghu atum kepaklo tekang honthe meme drugs capsule sitame imu longponlo. Lasi lapuson kanghu ape ari mate pini pikok seleng lapen gas cylinder ipum madu alongle jordam pusitame tongsekot pen 6002751964 Robinson Kro ahemtun along nangbirta ikvek tha lapen nepdun chek tha pusi nangpachinidun. Alam abangke kecheng abangke lasonlo, tarik 14 Deobar arni pen nelitum rong kheti klemji pu amat hem dam ikjuilo, athema dak ta keklem kedam abang ta ave, nangtum ta vanglap nangji, pen osomar ta gorom bondho apot pu alam le yo. Amatsi tarik 14 pen nelitum damjui pen, anke mane tarik 21 puthot Deobar anke mane neli itum dolang. Do, latum si adap ta vangpo, la avo ijon jonni chopangreng ta do, laso avo pu sang nangpi pen hem tam nangkrok prai prai lasonlo. Anke la-an ithang thelang. Amat la neli itum tame tarik 21 arni abangke hala neli ong atum, hala kheti apor apot tema jo amat, kheti vang nangji, chili pen iron abang ave, la nangvang nangji pu amat damrup, lama laso ajo, la tarik 21 Deobar ajo lo, mane baji 1 ne baji 2 laso alom po. Laso alom si neli hem kanghu abang lut ikchoklo, mane tala ta mari chek. Tala mari chek si mane lapu chek anghap pina apot tema lapu mane ingpu bor-i pensi lut choklo. Kepu dam ikji pu abangke lapulo majok le, alongle humri dam sita majok alongle chosot dam ik sitame, kenepdunji aphan ma kekhangdunji aphan si neli abang choningrilo. Jongsi thekdun lok pulote neliphan nangkhubor thupheji aphan, anke neli ta, neli kechonghu le lahai ahormu kechobi kali ma chonghi le chobi kali, nelitum ta neri hongkep ne keng hongkep pen kechongdat chot si nelitum mentune pak, mentune pak sitame neli ta kachenamdun apot. Lasi nohok arong le sodam thekdun long abang aling sitame nelitum aphan nangkhubor ipheji aphan si nelitum ta choningrilo. Diphu pen Govind Tisso, Karbi Anglong Live.